Ko si bre ti? Jel ti je to prvi put da si ga vidio? Kako bre misliš prvi put? Pa ti je ovo prvi put da ga vidiš? Ko je to bre? Pa ja sam njega vidio u hotelu, on je mene počeo da juri, ne znam uopšte ni ko je, ni šta je. Au jebote, pa šta je to u pičku materinu? Brati, ja moram da vidim ko je ovde. Brate, ja se ne bi s tim zajebavao. If you enjoyed our horror short, drop the like and subscribe.